idol, local enduro finalit na si John Almerino dire. Uy, si idol lang naguna. Almerino, followed by Sid Rico. Ang naguna si John Almerino from Bukidnon, followed by Sid Rico. Naulay si Ron Balidor pagkasayang ni Paparon. Dagan kay mga panani karon. John Almerino yapon na guna. Number 7, Pride of Bukidnon. Alright. Grabe ka danlog ang restruct. Moto circuit. Finalit. Okay mga kailo, local enduro finalit. Here na barangay Indaga, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Third moto circuit mga kaidol. Almerino gyapon ang naguna, followed by Takayla no. Katulo gyapon Takayla. Daril. Taga Bukidnon man ba? Okay mga idol, kusog kay ngulan. Darrell W ning ikatulo. Si Ron Balidor nawala. Ito ra. Kalima si Sid Rico. Grabe, magkagay lang motor eh. Waraw, bakbakan na yo. Ala. Third moto circuit. Here na barangay Indag, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Third moto circuit. Alright, morning local enduro finalit. Ang naguna si John Almerino, the Enduro King ng Bukidnon. Nagpakilala dito sa Indag, Cagayan de Oro mga kaidol. Ang naguna, John Almerino yapon naguna. The Pride of Bukidnon, John Almerino number 7, the Enduro King ng Bukidnon. Nagpakilala dito sa barangay Indag, Cagayan. White bag. Ay, wala pa. White bag na lagi. Okay, John Almerino champion. Champion si John Almerino, the Pride of Valencia, Bukidnon. Ayay, pagkasayang ni Ron Balidor. Ron Balidor, naulay. Sayang na si Boss Idol.